Ureueng inong bisa geupreh gobnyan bak pintoe rumoh ngon ruméh tulo. Lam pang meunoe putra na, bajèe untuk seumayang sipasang, ija krông sikrèh. Pat na keureuja trok watèe seumayang, walaupun lam glé ka kok. Lagèe nyan trok u rumoh, ban geusuet lam pang. Eungkôt, eungkôt kon saboh tumpôk. Dari saboh tumpôk nyan weuek peuet geubloe, hana pèng. Breueh siteungoh arèe geubloe. Hantom tadeungoe lam rumoh nyan beukah glah. Ipok kanot luwa hantom tadeungoe. Teumeunak teungoh malam hantom tadeungoe. Tapi nyang tadeungoe di gampông, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Awai geuh nyan jak ngon ureueng kaya meunoe. Jumat awai geuh nyan jak. Pengajian meuteumé ikot. Khauri udép, khauri maté lam gampông silaturahmi dengan masyarakat meuteumé. Apakah dia orang susah? Itulah orang tenang hidup, jiwanya tidak ada persoalan. Kenapa? Karena meunoe ka meurumpok peutunyok Allah Subhanahu wa Taala, ka dunia bukan segala-galanya. Tapi geutanyoe nyang le harta bunoe tapi yah na tong Allah, meusalah-salah deuh. Poh 12 malam gohlom trok rumoh, nunggu kupu moto lapan boh. Teungoh mangat, teungoh telepon lé aneuk buah, moto ka ipok gob lé keupeue. Teungoh mangat, teungoh ka telepon lom, "Bang, pabrik padé ka tutup." Itelepon lé awak jaga leumo, "Bos, leumo ngon saboh wé jua." Pajan dari mebel. Tapi lebih baiklah ureueng kaya nyang toe Allah Subhanahu wa Taala. Makanya setiap harta, setiap nikmat disyukuri supaya geutamah lé Allah Taala. Man adapun ureueng nyang hana geusyukuri ibadat dan tamah kaya, itu istidraj. Nyan geupeulurong lé Allah Subhanahu wa Taala semakin jauh dia dengan Allah Subhanahu wa Taala, manusia berbahagia. Maka syedara-syedara lôn kadang-kadang hana keumampuan sapeue, hana i rumoh, meuhonda saboh tai rumoh, bèk weueh até geubi le singoh di akhirat lé Allah. Bèk pernah buruk sangka kepada Allah Subhanahu wa Taala, bèk bangga hana rezeki biôh. Hai dia bukon mandum, bahkan mulo upeuleueh limong ribèe, nam neuk pucok. Ureueng jih watèe gohlom kuyak beuet, 1000 nyang kupeuleueh, 1500 pucok. 500 tiap tagoe. Iya peuseueng ilèe lam neuheung nyan. Kon mandum bagi. Nyan hana lewat ujian. Karena iman itu manusia itu diuji. Bahkan uji karena na iman. Mang ureueng mukmin pernah geuzalimi lé Allah. Allah tidak pernah menzalimi hamba-Nya walaupun kon ureueng mukmin. Pula ureueng mukmin. Karena iman geutanyoe deungon nyoe teungoh geuujoe lé Allah Subhanahu wa Taala, mau nyan beusteril di tahu Allah Taala bukan lé. Hadirin yang berbahagia, sabab imannya rahmat Allah Subhanahu wa Taala, demikian lahé lôn mak lôn Islam, ayah lôn Islam, demikian juga lôn. Ai dak bayeue bak Allah Subhanahu wa Taala. Di kafé pih hana meudoa jih beulahé bak kafé. Hana. Maka alhamdulillah, droen lagèe nyang lahé na teupeu karé na, mak ureueng Islam, ayah ureueng Islam. Lam gampông ureueng Islam, meusidroe hana ureueng nyang kon nyang seumah Allah Subhanahu wa Taala. Syukur dan hai tabayeue kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka iman tersebut akan diuji oleh Allah Taala. Ketika manusia mengatakan, "Amantu billah wa bima qala Allah, amantu bi Rasul wa bima qala Rasul," apakah Allah serta-merta menerima? Tidak. Mestinya geuujoe oleh Allah Subhanahu wa Taala. Akan geuuji dengan berbagai ujian. Maka iman manusia teubagi peuet macam. Yang pertama, yang berbahagia, imanul malaikah. Iman para malaikat, la yazidu wa la yanqusu, hana meutamah, hana kureueng. Iman malaikat meutamah hana, meukureueng hana. Pokok hana meutamah, hana meutamah buet. Pokok hana kureueng, hantom salah buet. Malaikat hantom na deungoe, Malik Maut geuyue tarék nyawöng ureueng Pulo Naleueng. Geuyue tarék tujoh droe, 70 takat. Sehingga geunonjokkan lé Allah. Meunyoe meunan gata salah tarék nyawöng gob, uroe nyoe gata lôn copot jabatan. Ndak pernah kita dengar. Maka jih malaikat hantom geumeutosi lé Allah. Sabé-sabé beutôi buet. Bak geukheun lé Allah, "Nyoe Malik Maut, gata malam nyoe jak u Pulo Naleueng." "Jeuet, ya Allah." "Soe lôn cok, ya Allah?" "Pak Pulan bin Teungku Pulen. Umu 17 thon." "Geuh, ya Allah." Geujak malaikat tanpa alasan sapeue-sapeue pih. Ban trok u rumoh nyang kalon, na ureueng tuha sidroe ka teuéh lam tika éh, umu 87, ka sakét ka 17 thon. Bunoe nyang geuyue cok lé Allah Taala, nyang umu 17 thon. Nyang ka teuéh jih 17 thon ka sakét. Umu 87. Watée geucok nyawöng nyang 17 thon nyoe, ci ini ré ureuëng sakét nyan, seumut até aneuk meutuah nyoe. Teutap nyoe geucok meuteupéh ka nyang sakét jih. Ada hana lam pikeran malaikat, nyoe daripada payah kubalek lom, kuramah teuka nyoe keudeh. Nyan kai geutanyoe manusia, teungku, talakée boh limeng dua boh, lheueh boh sikhan bak habéh dah. Lagée ureuëng seumeulôh baneuk na, bang, lôh biek ma bak, udong dia habéh. Lôh biek. Hai bagoe keujadian. Daerah nyoe nonton lagée nyoe. Ilôn daerah meunoe, gampông lôn peureuté lagée nyoe. Ikeue rumoh lôn, ikeue dayah lôn nyoe peureuté lagée tabiat. Cit nyoe nyoe lam Korea. Di mana-mana na teuh. Daerah kamoe lé bak Mulia, lakée boh limeng, boh Mulia lakée lé tinggai pot saja. Tempat teuboh lampôh, teuboh rumpok. Awak droe meunan cit, jak u luka kacang. Rasa droe aneuk beuh saboh reugam rasa. Rasa saboh reugam, ubé raya reugam, nam droe ureuëng rasa, deungon ureuëng luka kacang ka jeuet kawoe. Kacang ubé péng hana. Maka lôn peugah bunoe, jangan anggap remeh dosa kecil. Walaupun sineuk na kacang, tanpa izin yang punya, payah taseutôt ureuëng dudoe. Bahaya that. Ureuëng syik nyang meutuah ayah berbahagia. Yang kedua, imanul anbiya wal mursalin. Yang kedua adalah iman para anbiya dan rasul. Bagaimana kondisinya? Yazidu wala yanqusu. Meutamah sabe-sabe hantom kureueng iman Nabi. Berbagai ujian diuji oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sabar, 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 sabe, sabar. Nabi Muhammad trok bak ayat diteunak muka keu meulikot. Sabar. Dirong ngon batée. Sabar. Sabar Nabi memuncak sabar. Tanyoe ka trok bak ayat nyan, Bu, nyan jurôh sabar nyoe dia. Nabi Muhammad dimat ramé-ramé, dipeumanoe ngon kotoran, sabar. Dirong ngon batée, sabar. Ditiyeub watée geujak dakwah u Taif, sabar. Soe beungéh? Malaikat beungéh. Geutreun malaikat geutawarkan bantuan bak Nabi Muhammad. "Muhammad, takheun oh mantong." "Keupeue malaikat lôn kheun oh? Lôn keuneuk klok bukét Taif, keuneuk sumpah maté jeumoh." Hana gét sagai akai awai hana adab. Gata tajak tajak dakwah tapeugah nyang beutôi, masa dilét dirong ngon batée? Bék, malaikat meutuah. Ilôn geuutus lé Allah kon keu balah-balah dendam. Hana muphom, meunyoe turi lôn hai peubuet lagée nyan. Geumeudoa lom, "Ya Allah, neuseulamat awaknyan." Hai meuiman ureuëng nyan, meuiman singoh. Hana meuiman lé awaknyan, yah jih, aneuëk jih singoh. Meunyoe kon aneuëk jih, cucoe awaknyan singoh. "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Yazidu, terus naik imannya. Dah hantom geukheun lé Nabi pih, "Ya Allah, meunyoe lagée nyoe lôn rasa, neucok Nabi neujok keu balée nyan." Nyan si uji-uji laju. Meunoe kali takheun amantu billah wa bima qala Allah. Nyang keujeuet bang ka saba Nabi geupulang nyang gét. Makanya, buet yang bersifat na nilai perjuangan itu pasti ada tantangan. Tantangan mesti dilalui dengan baik, sabar, tahan, tahan uji, ulet, sabar benar-benar. Sabar itu pahit, tapi buahnya manis. Cukup phet sabar, boh mamèh. Galon mamèh that geurasa lé Nabi. Oh ka sép saba, ho geumè lé Allah. Melakukan Isra Mi'raj. Hana lam sejarah neucilok awak laén meusidroe Nabi hana nyang geuundang u langèt hana. Kon tingkat teuh hireuen, malaikat nyang jaga pintoe langèt hireuen. Sabab seulama geujaga pintoe langèt, meusidroe hana tom lewat ureueng deh. Tinggai malaikat Jibril watèe geulakèe idin tamong bak malaikat jaga pintoe langèt. Ngon soe ni Jibril? Ngon Muhammad. Muhammad, ya, peubuet keunoe. Geuundang lé Allah, geuundang. Nyoe, hai pike malaikat, trép that ka geujaga pintoe nyan. Hana lewat sidroe pun. Nyan buah saba. Saba lagèe tanyoe keumawen, bumi hana saba hana muphom. Tajak u laôt ilôn nan jak laôt. Hai toe neuheun, jadi bapak nyang toe neuheun tetap toe laôt. Kecuali neuheun di mata, nyan nyang jauh. Neuheun tapi hana neuheun. Nya kan? Ha, nyan ban keumawen. 5 minit. Gohlom trok 5 minit. Ah, hana angkui nyoe. Ada 5 minit, 5 minit, 5 minit tau. Kheun mangan ka pudeh meusen keudeh dia, hana angkui. Ban tajak tanyoe keudeh, eungkôt nyang meunoe ideh, teungoh jak ka trok, nyang hana lé tanyoe. Minét keunam trok eungkôt. Ini ka na sép saba. Beusép saba. Lagèe ureueng NU tadi. Ureueng NU peureulèe keu muda saboh. Panyang bak u 25 meter, ka lheueh 24. Bak simeter teuk watèe kôb jai sidroe. Geuduek bak simeter teuk, geuseumiké teuk, kôb jai sidroe. Geutreun, nyang hana sép saba geutreun. Nyan geutreun. Dua kali lipat. 48 meter kôb. Bak u that. Meunyoe geuék simeter teuk, paléng ék keu sidroe. Nyan keuh tantangan meunoe kan? Itulah tantangan kehidupan. Meuikab lé sidroe, kok hana tom neudeungoe ureueng ikab sidroe maté. Kecuali sidroe gob bebek keubeue. Karena dia tidak sabar, maka buah yang manis tidak dapat dipetik, tidak dapat diperoleh. Nabi cukup batas sabar luar biasa, maka Nabi geupeumanyang lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan keuh ibarat udép geutanyoe, sabarlah. Saba ateueh maksiat, saba ateueh taat, saba ateueh musibah. Ureueng tinggi saba menandakan imannya berfungsi cukup baik. Makanya guna iman fi sabri, iman pada sabar. Oh, han geubi geutheun hareuta lé Allah, padahai bak adat na tamita, nyan demi kebaikan geutanyoe. Kadang meunyoe geubi kiban lé sombong. Kadang meunyoe geupeugah buet ngon hareuta tinggai ibadat. Tetap saja itu yang berprasangka baik kepada Allah. Tidak boleh suuzan. Mestinya kita husnuzan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Lagèe ureueng geubi hana geubi aneuk miet, kadang meukawen ka lhèe ploh thon, hana aneuk miet meusaboh. Bèk pernah buruk sangka keu Allah. Bisa-bisa han geubi keu aneuk miet karena dia hana mampu tadidik aneuk, han geubi. Nyoe meunyoe lôn bi aneuk miet, nyan jih han tamong syeuruga. Geuneuk tamong syeuruga, han geubi aneuk miet. Maka ambil hikmahnya. Malah duri nyoe hana saba geukheun lakoe, cak na cara ureueng. Lhèe ploh thon na meukawen meusaboh hai na. Ini dia wajib, meukawen tan na ati. Ha, kiban geubandeng. Nyang hana meukawen na, nyang meukawen tan. Tajeuet nyoe kadang-kadang sit le na awak-awaknyan nyang hana meukawen. Wai-wai hana teuma jaweueb sekali-kali. Nyang hana sép saba. Oh, ka sép saba hari berbahagia. Kiban kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, u langèt manyang hana ureueng, bèk tapeugah ureueng, malaikat juga tidak ada. Malaikat Jibril mantong nunggu tahe bak teumpat Nabi geuangkat lé Allah untuk teurimong peurintah seumayang, hana lewat malaikat Jibril. Bahkan karena na undangan. Tugas beliau hanya mengantarkan Nabi Muhammad, bukan menyertai Nabi sampai bak trok bak tujuan geuyue lé Allah. Hana, hana geujak Jibril. Istimewa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, watèe ka sép saba, tapi ateueh taat, dalam kebajikan, ka leungkap saba, nyan baru itamong ayat teungku, "Innallaha ma'as sabirin." Kon itamong beurangkaho ayat dua. Silagèe ureueng meu-MN chip teungku malam nyoe hana meunang, malam singoh hana meunang. Keu lawak nyoe saba, ureueng saba tueng Allah. Kon meunan. Ladôm bak boh chip nyang keu bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Nyang sengaja kan jeuet kafé murtad. Nyang keu peureulèe leubeh. Sidroe pancuri ya jual leumo gob, ikheun bismillah. Ibaca doa-doa, beuteungeut rumoh-rumoh, nyan jeuet kafé murtad. Murtad karena sengaja menggunakan nama Allah di atas buah perbuatan maksiat. Kamoe kon nyang hana ileumèe, reuloh laju-laju deh. Ka ureueng sibak meutuah ayah berbahagia. Nyang keulhèe, imanul insan, iman manusia, iman geutanyoe, iman droe, iman lôn tuan. Pakriban keujadian, la yazidu, yazidu wa yanqusu, meujam teumah, meujam kureueng, musém iman teuh. Meujan-jan ié iman, meujan-jan teuh pitrok bak tanoh. Watèe ié iman nyan mulai meuseujid, woe meuseujid meuratéb, trok rumoh, lam WC meuratéb. Nyan ka ié. Lam WC teungoh geuduek dan dari teubiet awak nyoe. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Trok lé rezeki. Kita nyang lé aneuk miet, pat ureueng tasbeh. Lagèe toe that. Kadang ayah mak, ayah keu meuseujid. Geugeurhem teuga. Lam WC ayah. Pakriban meunan ayah mak lam WC geumita subé. Kai éh iman. Watée treun nyang pih gabuk tu. I meuseujid geuéh seupôt, i bank geuawai. Gata lagi, tapi hana lé surat nyan. Ites keumbali di cit nyang baru kamoe meuhai tes. Diujoe keumbali, mampu imitasi. Iman juga demikian, akan diuji kebenarannya. Kan mudah-mudah. Ureueng syiek bak meutuah ayah nyang berbahagia. Yang terakhir. Yang terakhir, imanul munafiqun, naudzubillah, iman ureueng munafék. La yazidu wa yanqusu, hantom teuma kureueng sabe-sabe sampai ubak Allah bighairil iman, naudzubillah. Kaum mak nyang meutuah, kaum ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Karena nyan setiap dosa, lôn ulang lom bak bunoe mi, lakée amphon sabe. Sabab meunoe, hana dosa rayeuk meunyoe kayém tatobat. Hana dosa ubeut meunyoe kayém takeureuja. Nyang meunoe ngon, eh? Hana dosa ubeut meunyoe kayém takeureuja. Hana dosa rayeuk meunyoe kayém tatobat. La saghair ma'al istimrar, wala kabair ma'al istighfar. Maka lheueh salat, "Astaghfirullahal azim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Kadang dalam seumayang na salah. Lakée amphon dosa bak Allah. Memang hana tapeubuet desya lam seumayang, tapi na salah. Peue salah? Teungoh tapujoe Allah, ingat keu donya. Kayém manusia teungoh peubuet pujoe Allah, ingat keu donya, teungoh peubuet masalah donya, han teuingat keu Allah. Lam seumayang, seumayang Maghrib lhée rakaat, saboh rakaat, paih seumayang, dua boh rakaat teuk meuraon trok bak aneuk meuci honda gadôh. Kan ka jeulaih mandum nyan, nyan beuh contoh lom beuh. Dan deungon seumayang Maghrib ilmu. Neukunci pintoe. Neukunci pintoe. Kenapa ka neukunci pintoe? Karena memang ka Maghrib. Ka Maghrib hana lé saboh na harôh neukunci pintoe. Ibu salat di ruang tamu. Lôn tanyong bak droeneuh. Teungoh neuseumayang, geuwoe linto barô, geutok-tok pintoe. Maken droeneuh seumayang hana teubuka, maken geutok-tok pintoe. Ingat Tuhan. Teudong nafah na Tuhan. Peue lom model linto barô? Gasa? Kabuka aju pintoe, geutak sakét ah. Nyoe meuh hana kabuka lé, kabuka lé lôn hana pakai lé sel tu. Lat linto pih taturi cit gasa tu lom. Meutambalap dah seumayang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Putôh Fatihah baca. Iya bah ipo nyan. Tumakninah gadôh, dumpeue gadôh, konsentrasi hilang semuanya. Maka kheun lé Allah bak malaikat, "Tinggalkan dia." Tok buku. Bèk uleh lé. Pakon ya Allah, teungoh peujimbang lakoe lam seumayang. Maka peureulèe istighfar lam seumayang. Duek sidroe mi serahkan segala-galanya kepada Allah. Ya Allah, lôn nyoe keuh nyoe, ya Allah, nyang jeuet lôn peuseubahkan. Segala kesempurnaan cit milék Droe hai Po meutuah, lôn hana bèrèh. Neutueng Allah tuboh nyoe le that dosa. Maunya manusia itu mengaku dirinya berdosa. Hana ego mau, nggak boleh sombong. Ancu manusia meunyoe sombong. Apalagi sombong dengan Allah Subhanahu wa Taala yang berbahagia. Tak ada alasan manusia sombong. Oh, watèe ka sombong, geuyue teliti droe teuh sombong lé ulama-ulama, lé gurèe-gurèe, ulama sufi meunoe peugah. Ketika kamu sombong, kamu perhatikan dirimu sombongnya itu kenapa? Pakon? Pakon sombong gata? Karena kaya. Apakah anda begitu lahir kaya? Soe kaya gata ngon Allah Subhanahu wa Taala? Pakon teuka sombong gata? Karena gata carông. Maka kepandaianmu itu dari mana? Maka meunyoe nyan tateliti-teliti, insya Allah geutanyoe han sombong. Karena sifat sombong nyan hana layak iduek bak manusia. Ureueng syiek bak meutuah ayah berbahagia. Yang peureulèe tarenungkan adalah sabe-sabe soe geutanyoe dan keupeue na lam donya. Pakon tanyoe na sinoe? Keupeue geupeujeuet tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala? Allah hana bacut pih geucok faedah daripada ibadah geutanyoe masa lam donya. Hana mubacut pih rugoe Allah terhadap maksiat nyang jipeubuet lé hamba lam donya. Maka dengan demikian, tanyoe positif pemikiran terhadap Allah, hana buruk sangka keu Allah. Maka bèk brigèn ngon peurintah-peurintah agama. Masalah hai peubuet bunoe lakèe amphon dosa. Ya Allah, nyoe nyang éh lôn keureuja. Lakèe amphon dosa bak Allah. Beuye keu desya. Peulom dosa-dosa rayeuk. Insya Allah malam singoh, malam nisfu. Malam nisfu Sya'ban, malam Bara'ah. Malam nyang ramé-ramé seharusnya tamong neuraka tapi geupeubebas lé Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan nama tanyoe malam singoh tersebut merupakan nama yang dimerdekakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, yang bila maté teungoh lheueh nyan beutamong syeuruga Allah. Tapi periksa dosa. Dan dosa nyang sengaja, pujuk bak Allah, "Ya Allah, lôn nyoe hamba lôn nyang berdosa." Meunyoe dosa nyang menyangkut manusia, nyang meurumpok manusia, meunyoe mata udeb. Pernah tatampa gob jak, 2 thôn nyang ka likot pernah tanyoe mungkin jaya kuasa, wewenang hebat, na tateupeue gob. Nyan dosa ngon manusia, maka taubat lhèe boh syarat. Na ngon manusia tamah saboh, jeuet keu peuet, jak meurumpok. Lakèe meu'ah. Hana lé ureueng nyan teungku. Aneuk-aneuk talé saboh talé, pasal lakèe meu'ah. Ampôn dosa talakèe bak Allah. Tobat beukayém, istighfar beuleueh, lakèe ampôn dosa keudroe dan lakèe ampôn dosa keupada ureueng nyan. Allah nyang timang. Kenapa hana padé lakèe meu'ah? Kheun mangat-mangat peukara udeb nyan. Jadi, bagi sakali seumayang kali, kon. Jadi, ureueng syiek bang tuah ayah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ketika Jibril dan Mikail geudeungoe, geuteupeue informasi Allah geuvonis Iblih. Geucab kafé lé Allah, geuusé dari syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Karena saboh peurintah nyang dilanggar. Hadirin yang berbahagia, malaikat Jibril geuklik, Mikail geuklik, pakon geuklik, hai geupike 6000 thôn diibadat. Tobat Iblih luar biasa, hana seubanding ngon tobat 6000 thôn. Tapi 6000 thôn hana yum bak Allah ketika perintah Allah diabaikan dengan sombongnya. Ben kira kiban? Watèe geuklik malaikat Jibril dan Mikail geutanyong lé Allah, "Apa yang membuat kalian menangis, hai Jibril, Mikail, pakon taklik?" Geujaweueb lé malaikat nyoe mandua, "Ya Allah, siapa yang akan selamat dari murka-Mu, ya Allah? Soe cit nyang jeuet seulamat dari murka Droeneuh, ya Tuhan?" 6000 thôn jitobat Iblih. Tapi hana yum bak Allah Subhanahu wa Taala. Maka geukheun lé Allah, "Makanya hendaknya kalian takut kepada-Ku, hanya kepada-Ku." Keu lôn beuyo, kheun lé Allah Subhanahu wa Taala. Meutanyoe gohlom gara-gara covid beurasa agak ingat covid, ingat masker, bukan Allah. Ingat masker, habéh meunoe-meunoe dulu. Pajan na lam lumpoe, bak saboh saat, makan meunoe. Pakon na deh? Karena ada dosa di muka bumi. Peunyakét asai bak dosa. Rayeuk peunyakét, rayeuk dosa, rayeuk peunyakét. Canggih dosa, canggih peunyakét. Neukalon contoh. Jameun peue hana ureueng judi? Nah. Ureueng judi jameun lam uteuen, ureueng judi bèk teupeue lé inong, bèk teupeue lé aneuk, bèk teupeue lé tuan, bèk teupeue lé meulintèe, bèk teupeue lé keuluwarga malèe. Jinoe, iniring tanyoe judi. Jameun na ureueng jép-jép arak, jép arak, ubé teupeue lé ureueng gampông. Jinoe sabé ikeue teungku bagi. Pergeseran nilai. Jameun na ureueng peubuet homoseksual. Watèe kaum Nabi Lut, beungèh Allah geulungkop bumoe. Mudah bagi Allah geulungkop. Mata kana, meuhana jeuet peugah tinggai geulungkop, leubeh mudah. Mata kana geulungkop. Ada hana pih jeuet peugah, lôn peugah geulungkop, ata droe, soe peue gabuek. Ma meunyoe geuulang ureueng nyang keuneuk lungkop bumoe peue hana mantong jeuet geuh hana tuwoe geuh. Fir'aun dulunya sombong sekali, putra geubi lé Allah Taala geupeutreun banjir. Banjir dirasa lé Fir'aun, hana dirasa lé kaum Nabi Musa. Ya gampang bagi Allah Taala, ya kan? Di Pulo Naleueng hana ujeuen malam nyoe. Meusé cot ijo ujeuen, inoe hana ujeuen. Jeuet peue han? Jeuet, sabab nyang atô ujeuen ka geuchik. Bunoe watèe lôn jak dari Teulip, lôn tamong dayah Usama Lada. Jak saweue aneuk miet. Luar biasa ujeuen. Ban lôn jak keunoe leupah jeuet, hana ujeuen. Allah punya kuasa. Fa'alu lima yurid. Peue na galak jeuet. Ya meurengek-rengek Fir'aun, ya mohon bak Nabi Musa, beu lakèe Geulakée bak Allah Taala, geupinah banjir. Tambah sombong Iblih. Itudoh Nabi Musa macam-macam. Geukirém daruet. Daruet. Man daruet kan jeuet pajoh teungku tadi. Nah, jeuet punya dua boh. Man meujuta daruet. Gohlom tapajoh tanyoe, gohlom tapajoh jih, ka pajoh tanyoe. Lam geulinyueng ni tamong daruet. Memang ujeuen rahmat, ujeuen rahmat. Meunyoe ka ngop rumoh-rumoh, ureueng lumpoe rumoh nyan, nyan rahmat lom. Ka jeuet keu bala. Dilakée meu'ah lom bak Nabi Musa. Iyue mohon bak Allah, beupinah daruet, geupinah daruet. Meutamah kureueng aja Fir'aun. Geukirém cangguek. Di mana-mana ada katak. Trok lam beulangong cangguek. Lam teumpat éh cangguek. Enteuk duek yue-yue punggong cangguek. Kiban tamudeb lom. Imohon lom Nabi Musa, geumohon lom bak Allah Subhanahu wa Taala, geupinah cangguek. Meutamah kureueng aja jih, geukirém darah. Di mana-mana ada darah mengalir, lam mot darah, lam krueng darah, lam kamar rumoh, di mana-mana darah-darah kental dilée dum. Iyalah Fir'aun. Sampai-sampai hana lé ié lé nyang ijieb lé peungikot Fir'aun, ié babah peungikot Nabi Musa nyang lakée. Ié babah peungikot Nabi Musa nyan, ié babah normal, tapi ketika geurudah geujok keu peungikot Fir'aun, jeuet darah. Pertanyaannya, meunyoe geuulang lé Allah, peue jeuet? Jeuet. Hana laén solusi kecuali mendekatkan diri kepada Allah. Watée salah hana peureulée ramé-ramé, umi meutuah sidroe gaséh. Geubi bala mandum keunoe. Nyoe tanyoe covid nyoe imbas bacut. Ada bahasa ureueng meudeh apui deungon asap gob keunoe. Ternyata alhamdulillah ngon doa droeneuh ureueng syik gurée-gurée. Bak dayah geuseumeubeuet non stop limong goe beuet siuroe simalam. Meurunoe iéleumé agama Allah Subhanahu wa Taala, gara-gara nyan bisa jadi juk geupinah bala lé Allah Taala. Mata ramé ureueng gampông nyang taat kepada Allah, nyang saleh-saleh, maka hana that imbas keunoe Aceh. Meunyoe seumpat lagée di Wuhan, nyan biet-biet teutiek-tiek ureueng tiep-tiep uroe. Tapi ternyata alhamdulillah hana. Di meuseujid biasa mantong. Meusidroe ureueng hana taeu, reubah lam kulah lapan droe. Cot aki u langét 12 droe lam sengkot. Lam blang teungoh seumula, teujeulok jaroe hana sot lé nyan pih hana. Hana. Teuma nyoe brat that gabuek teuh, reudôk Medan kuat padé di Aceh. Keusalahan droe. Nyan jeuet alasan manusia tu untuk mita hareukat. Mita beulanja covid, peunderitaan gob, tanyoe mita péng. Singoh tanggong jaweueb ngon Allah di akhirat. Tapakai jak beuet, peue hana jak beuet. Hanjeuet ramé-ramé, meusapat covid. Jak seumayang hanjeuet jak ramé-ramé meuseujid. Meusapat-sapat, enteuk keunoe peunyakét covid. Lagée nyan peugah pengumuman na saya cok bantuan awai geunyang jak. Hana ya covid, covid pajoh. Putra lom keuneuk bri lé Allah Taala, wallahu a'lam. Pokok jih sesuatu tetap dikeue paling bahaya. Brat ukeue. Karena zalimnya manusia ateueh rhueng donya nyoe. Neukalon uroe nyoe peue hana teujadi jameun man teujadi uroe nyoe. Ureueng meuzina rata sagoe. Nyang meuzina keu aneuk tiri ka biasa, nyang ureueng-ureueng cok upah beu nunggu hék pribeng. Ka lheueh ka padum thon geubi bu cok laba beu ka meuzina keu aneuk tiri. Nyang aneuk droe hai beutôi. Nyan biasa jih meunyoe roh meuzina ngon aneuk droe, nyan sangat mungkin bahwa aneuk nyan kon aneuk nyan. Maka roh menikah, roh meuzina ngon aneuk droe. Sabab meunyoe aneuk droe, keubiasaan nyan hana geubi nafsu lé Allah keu aneuk droe. Meunyoe roh bit roh, berarti aneuk nyan jampu saham ngon droe. Nyang keujeuet geupeugah lam agama, aneuk meunyoe ka rayeuk, pisahkan tempat tidur mereka. Nyan kalon kiban agama. Óh talangé, óh talawan, hana gét ateueh geuatô lé Allah, tatô keudroe teuh, nyan pun rasa. Hanjeuet meujampu-jampu walaupun aneuk teuh. Adoe pakon jameun teungku meutuah di Aceh, umum jih di Aceh, rata-rata aneuk muda meunasah pakon. Mungkin pelajari putra, pakon keujadian. Terutama bak lôn di Pidie, meunyoe tajak meunasah teulat-lat, alok aneuk miet muda, jakloh aneuk miet muda, bajée aneuk miet muda teulat-lat meunasah. Pakon? Karena jameun di Aceh hanya na rumoh Aceh. Rumoh Aceh saboh kama. Meunyoe saboh kama nyan teumpat nyang terhormat ayahanda dan ibunda geutanyoe nyang mulia, inan dua geuh. Laén bebas, noe hana kama. Maka aneuk inong, aneuk agam, lhèe inong, lhèe agam nyang ka gadis-gadis. Lé ayah geutanyoe, walaupun kon ureueng além, tapi na geudeungoe nasihat gurèe, neuk gata nyang agam, éh nasihat. Meunyo aneuk na jak beuet, éh di ayah gata. Bèk sapat ngadoe teuk. Geucegah, geupatéh haba gurèe, di gurèe geupatéh haba Nabi. Hana jeuet meusapat. Keutika tameusapat nyan keujadian. Tingkat geuyue poh aneuk lé Nabi, peue salah Nabi? Hai tem beuet geuyue poh, pajan geuyue poh, nyan tanda carông Nabi. Phon geuyue seumayang, yue seumayang aneuk gata, "Muru auladakum bis shalah." Yue aneuk gata seumayang, pajan yue? "Wa hum abna'u sab'i sinin," watèe umu 7. Geuyue poh pajan? "Wadribuhum 'alaiha wa hum abna'u 'asyrin." Poh aneuk gata, pajan? Watèe umu 10. Oh hai tem seumayang. 7 tamah 3, jeuet 10. Artinya, 3 tahun tenggang waktu untuk memberikan peluang bagi si anak untuk memahami perintah orang tua, perintah agama dalam geupeurunoe 1 thon, 2 thon, 3 thon geuyue saba meuhai tem geuyue poh. Pai duek meulanggar HAM. Han tapatéh ata Nabi, han tapatéh ata Allah, tapatéh ata manusia. Geupoh rueng deungon leumpeuet ngon awé ureueng nyoe teuntèe beuet bak gurèe, tapuwoe u rumoh. Keu lé yah peue kah ka keumama rueng, geupoh lé gurèe bunoe badai. Bak poh, bak rueng, si buka bajèe. Ban geubuka bajèe kalon sikrek awé barô, geutamah sikrek teuk, i rumoh na awé sikrek teuk. Geukheun lé ureueng chik, hana mungken geupoh kah nyan na salah. Pasti na salah aneuk meutuah. Ngon dua krek awé bak rueng nyan, dudoe jih beuet sampoe malém. Uroe nyoe bèk tacuti nyan, yah barang meunyoe dayah. Meutuoh geuh nyan na barang. 10 ribèe tajok pèng sibuleuen, peuet boh aneuk miet tajok meunan, 2 ribèe teungoh keu jaga sibuleuen sidroe. Iteueng peuet amak tawoe peuet ni keudè ni tadi. Tapi aneuk peuet boh, 10 ribèe peugadi upat padum kutong beuet. Nyoe bak gob keujadian tu lagèe nyan. Dipersoalkan. Tamong TK 1,5 juta, ipeugah lé guru, hana malèe-malèe peugah. 1,5 juta, Bu, termasuk seragam sekolah. Hana pèng, peuduek kabeh maté. Tapi bak beuet aneuk miet kitab mata deukret 8 ribèe kana sampul saboh. Meubuleuen that. Cukup paléh ya. Nyan kon sahabat ni. Cit nyan teumon ni. 8 ribèe hana pèng. Rukok Samsu 22 ribèe saboh bungkôh, peuet boh geumuet siuroe. Ka batuk mantong keuran. Tapi kitab, giliran kitab putra ipeugah lé ayah. Lam mari teungku kôb jai kitab. Ka lakèe pane ék habéh geubeuet sidroe. Nyoe keumeunyoe teungku meutuah nyang seumeubeuet. Droeneuh ka neuseumeubeuet ka jeuet keu peugawée Allah. Gaji Allah bayeue. Aneuk-aneuk droeneuh umi meutuah, ureueng chik lôn ka hadir keunoe malam nyoe, keu doa aneuk neuh meutuah, mandum aneuk lôn, nan cit meudoa keu aneuk lôn. Aneuk geutanyoe ka beuet nyang ka jeuet keu prajurit Allah. Percayalah, Allah bisa membayar dengan bayaran yang melipat ganda. Akhé masa memang lagèe nyan keujadian. Maka neukalon keukiban pikeran gob. Udah jih hidayah bak udeb. Malah na sidroe tokoh ureueng inong di Jakarta putra ikheun, kalau Indonesia perlu maju seperti Singapura, hapus pelajaran agama di kurikulum pendidikan nasional. Kiban geulai gob keu agama, yue hapus. Maka meuhana jaga keudroe aneuk droe, hana leupah. Meudumna dayah meunoe keujadian. Nyang jeuet bèk beusa-beusa lahé ureueng seumeubeuet bèk beungèh. Bèk teuk sang-sang bala trok kana dayah nyoe. Rata sagoe dayah, ureueng tamah hana jeulaih. Di sida nyang ureueng hana jeulaih nyang peue bak dayah. Itu konotasinya negatif. Seolah-olah nyang peubangsat ureueng gurèe bak dayah. Teulheueh peugah dakwah inoe, dakwah di ureueng rara idong di toh. Meudumna dakwah rara idong, nyang na dakwah iplueng di toh. Bèk beurigén keu agama Allah Subhanahu Wa Taala. Taudép ngon agama, tamaté ngon agama. Mudah-mudahan bèk nyang hadir keunoe dan keuluwarga tanyoe, atawa Allah seulamat iman teuma. Ureueng chik bak meutuah ayah nyang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Dosa manusia. Beuteumakot manusia. Ureueng tuwoe bak desya ceulaka. Salah saboh dari peuet boh manusia ceulaka geupeugah lé Nabi lam saboh poin, ureueng tuwoe keu dosa nyang ka likot. Alamatus syaqawah arba'atun. Tanda ceulaka manusia peuet macam. Yang pertama sekali adalah Nisyanudz dzunubil madiyah wa hiya indallah mahfuzah. Yang pertama sekali adalah tuwoe keu dosa nyang ka likot. Padahal dosa itu di sisi Allah dipelihara dengan baik, geucatat lé malaikat, cukup gét catatan teungku meutuah. Tanyoe ka tuwoe. Óh ban ka tuwoe, hana cenderung tatobat, tanggap droe teuh ureuëng gleh, maka ceulaka manusia. Bék tuwoe. Nabi Daud teungku, watée ka geuteupeue geuh na keucolongan bak keusalahan ngon Allah. Geusujud, geutobat, geulakée peudosa Allah 40 uroe. 40 uroe sujud tanpa bangkét. Rhot ie mata, timoh naleueng, nyan dum brat ie keu Allah. Timoh naleueng bak rhot ie mata Nabi Daud 40 uroe. Allah neumarit ngon Daud, "Ya Daud, ketika kamu lapar, saya berikan engkau makan. Ketika kamu dahaga, saya berikan engkau minum. Ketika kamu telanjang, saya berikan engkau pakaian." Meutamah geuklik Nabi Daud. Bibir raya geuklik. Ketika tobat sudah turun keu Nabi Daud, ka geuteurimong tobat lé Allah. Maka bak watée nyan Nabi Daud neukheun bak Allah, "Ya Allah, neutuléh salah lôn bak peulét jaroe lôn." Geukabulkan doa lé Allah, ban geubuka peulét jaroe meutuléh salah inoe. Bak peulét jaroe meutuléh. Ban ka meutuléh salah bak peulét jaroe. Geutanyong lé Allah, "Keupeue Daud tayue tuléh salah bak peulét jaroe?" "Mangat lôn ngieng sabe hai po meutuah. Watée lôn ngieng desya lôn bak peulét jaroe, lôn sabe teuingat keu desya nyan, supaya bék tuwoe-tuwoe lôn." Sabe geuklik Nabi Daud. Maka geutanyoe ureuëng syik nyang berbahagia nyang meudosa, neuanggab tanyoe na dosa. Karena hana mungken na dosa manusia. Ingatlah dosa dan tobatlah daripada dosa. Ulama sufi geugubah syair sambil ie mata berlinang. Putra geukheun, "Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafiruz dzambil azimi." Ya Tuhanku, peu kheueh kon lôn ahli syeuruga, tapi di ulôn na lôn teun cukôp su'um apui nuraka. Neutueng taubat, oh Tuhan, neuamphon dosa. Kareuna Droeneuh nyang peuamphon dosa hamba. Dzunubi mislu a'dadir rimali, fahab li taubatan ya zal jalali. Dosa ulôn le that-that, oh Tuhan, na dum anoe ateueh panté. Neutueng taubat ya hadarat, yoh gohlom maté. Nyan syair nyan ulama karang ibu. Sambil rhot ie mata. Cuba malam-malam, ci neukheun nyan, cuba renungkan dosa. Cuba lakukan muhasabah, menghitung diri sendiri. Lheueh taseumayang tahajud malam, fokuskan pikiran keu droe, bék keu gob. Teungoh-teungoh malam, pakon malam? Karena malam ka sunyi, sepi, keadaan ka tenang, gob ka teungoh. Cuba renungkan diri sendiri. Bék sagai teungoh teukeujot malam, ie seumayang bak tuboh, lheueh seumayang tahajud, ya pike keu desya gob, nyan bék. Keudroe pike. Sambil istighfar, sambil neukheun ata lôn peugah tanyoe, neurenungkan, neupet mata meunyoe han khusyuk, neupet, Mangat deuh dosa-dosa droe. Pasti rhot ie mata. Karena ie mata nyan jeuet keu hujah ureuëng dudoe. Maka, meunyoe carông takhém, beukayém tamong. Karena di akhirat, hana saboh na geutanyoe. Alam barzakh alam yang menakutkan sekali. Nyan dikeue geutanyoe, karena tanyoe gohlom maté, maka nyan dikeue geutanyoe. Alam barzakh alam yang diketakutkan oleh semua manusia, termasuk lé Khadijah peurumoh Nabi. Soe Khadijah meutuah? Khadijah ureuëng gaséh sayang lé Allah, ubena harta mandum bak jalan Allah na nyang geugaséh. Sampai tinggai bajée saboh bak tuboh meutampai 80 sapat. Meutampai-tampai bajée, nyan tinggai ureuëng kaya yang selalu memberikan nafakah ke aneuk yatim, fakir miskin lam kampung, lam nanggroe. Yang membiayai peperangan, biaya perjuangan Nabi luar biasa, sampai-sampai Nabi malée karena jai that harta Khadijah habéh. Tapi begitu beliau sakit-sakitan, ka pih jeuet rhot mi ayah berbahagia, geukheun bak Fatimah, "Fatimah, na lôn bunda. Kajak nibak ayah ka lakée surban ayah keu lôn." "Keupeue bunda?" "Keu kafan lôn." "Meukeupeu kafan dari surban ayah?" "Lôn yo that meutuah di alam barzakh." Orang sekaliber Khadijah takut kepada alam barzakh. Geutanyoe nyoe suami meutuah. Utsman bin Affan, ureuëng nyang geugalak lé Nabi bukan karena kaya, tapi karena dermawannya. Ureuëng kaya ramé, tapi dermawan that Utsman bin Affan. Cukup galak keu agama Allah, cinta that keu agama Allah. Biaya prang sabe-sabe le that gobnyan jok. Tiep uroe Jumat wajéb, geupeuwajéb droe peumeurdehka dua droe budak tiep Jumat. Tapi, watée lewat kuburan, bire geuklik. Asai ka lewat droe-droe kuburan, meukalon syedara nyang ka meuninggai, geuklik sabe. Geutanyong lé sahabat, "Ya Amirul Mukminin, kenapa engkau menangis?" Watée lewat bak kuburan sabe neuklik, geukheun lé Utsman bin Affan, "Meunyoe lam syeuruga tanyoe ramé-ramé, lam neuraka pun geutanyoe ramé-ramé, alam barzakh kita sendiri." Ureuëng syiek bak meutuah nyang berbahagia, ketika manyét Fatimah geumé bak jeurat keuneuk seumeuyueb. Sigohlom geukeubumikan Abu Dzar geupidato. Geupidato Abu Dzar, geukheun lé Abu Dzar, "Wahai kuburan, tahukah kamu siapa yang kami antarkan ke liangmu pada hari ini? Ini adalah putri kesayangan Rasulullah. Maka layanilah dia dengan baik." Geukheun lé Abu Dzar. Ngon idhin Allah, teungku, kuburan nyan peugah haba ié marit. Deuh deungoe suara lé ureuëng nyang hadir dari kuburan nyan teubiet suara. Putra ikheun, "Wahai semua yang hadir, dengar baik-baik. Aku ini adalah tempat gelap, lôn tempat limpeuen, kalajengking dan sebagainya. Tempat siksa. Saya tidak mau tahu siapa yang Anda bawa ke liangku pada hari ini. Hanya mereka yang membawa amal yang saleh yang selamat." Nyan aneuk Nabi, teungku. Geupeuthée bak kuburan lé Abu Dzar. Meunyoe tanyoe, teungku, soe tanyoe? Maka bikin muhasabah. Beuleu taat kepada Allah. Salah dan silap nyan milék geutanyoe manusia. Karena peugah lé Nabi, manusia tempat salah dan tuwoe. Tapi bék tuwoe sabe, bék salah sabe. Maksud peugah di gampông kamoe na ureuëng, teungku, hantom salah. Gét tapi dari lahé sampai maté. Nyang ka ureuëng malaikat. Dipeugah lé awak laén, na si ureuëng gampông kamoe salah sabe, sabe hantom gét meusigoe dari lahé sampai maté. Nyan pih ka ureuëng jin. Geutanyoe jin kon, malaikat kon, tapi kita manusia ada salah dan silap. Makanya geupeugah bab tobat lam agama. Geupeugah bab tobat lam agama, artinya ka awai geuteupeue lé Allah bahwa dalam proses tajalankan udeb nyoe na salah geutanyoe manusia. Nyan keubaikan Allah keu geutanyoe. Meunyoe hana geupeugah bab tobat, pakriban cara? Maka tobatlah, karena tobat itu perintah Allah Subhanahu wa Taala. Tubu ilallah taubatan nasuha. Beutôi-beutôi tobat. Bék meujan nyoe, meujan kon. Ureuëng syiek yang berbahagia, Ramadan tempat tobat yang luar biasa. Buleuen tobat kepada geutanyoe, nyan rahmat Allah dan anugerah Allah kepada geutanyoe bersama. Lakukanlah yang terbaik. Tarawih, meskipun ibadah sunat, tapi sithon tiga ibu. Hai lôn dong lé Teungku Istri ka tuha neuduek. Meuseumayang wajéb jeuet teuduek, mi ka sép syarat duek. Seumayang sunat mi ék dong neudong. Seumayang wajéb meunyoe ék neuduek, oh meunyoe ék neudong, han jeuet duek. Hana sah. Meunyoe duek, sabab ék deueng. Meutahap-tahap dari deueng keu duek nyan meutahap. Kon langsong duek. Tapi meutahap-tahap. Kadang saboh rakaat, ék deueng, payah deueng saboh rakaat. Bak keudua, ék, nyan jeuet. Meunan meutahap-tahap. Seumayang sunat, ék deueng, tapi geuduek, geukoh pahala sikhan. Sabab tadeueng ék tajak duek. Ladôm tanyoe aneuk miet deueng ka duek. 17 thon umu pih ka duek seumayang sunat. Sabab geuh ureueng 67 duek. Nyang geukoh pahala sikhan, geuanggap ureueng beuo ibadat. Ureueng syik nyang meutuah nyang berbahagia. Ibadahlah beuleu. Beuleu tapuwoe pangkai keudeh, sabab peurjalanan nyoe teungku hana bataih, panyang that-that tajak. Meuseu beudôh dari sinoe tajak u Matang, nyang hana peureulèe mé bajèe saboh tai. Nyang na bak bajèe ka jih. Nyang na bak tuboh ka sép. Tapi nyoe peurjalanan jauh sekali, beukai beuleu, beu tamong lakée beu ubuet. Hana woe-woe lé, hana ka tabeurangkat. Udép nyoe, nyoe kon udép nyoe untuk maté, kon untuk udép. Udép nyoe untuk maté, tapi maté kemudian nyan untuk hidup. Nyan keuh udép sabé-sabé teungoh sabé, nyan keuh tawoe bak Allah. Mestinya kita punya iman, tapuwoe takwa. Sabab innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam. Sesungguhnya soe nyang woe bak Allah dipuwoe dosa, maka sesungguhnya ureueng nyan menjadi asoe jahannam. Pakiban asoe jahannam, la yamutu fiha wa la yahya. Han maté, han udép. Hana maté, hana udép. Pakon han maté? Akhirat kon teumpat maté. Pakon han udép? Han jeuet udép sabab lam jahannam. Han jeuet udép, udép lam meurana, maka hana kheun udép. Tapi wa may ya'tihi mu'minan, soe nyang woe bak Allah puwoe iman. Toh bukti iman, qad amilas shalihat. Nyan bukti ureueng iman, sungguh dia telah melakukan amal-amal saleh. Fa ulaika lahumud darajatul ula, maka ureueng nyang geupeumanyang deurajat lé Allah. Jannatu adnin, neupasoe lam syeuruga oleh Allah. Tajri min tahtihal anhar, khalidina fiha, kekal di dalamnya. Wa dzalika jaza man tazakka, nyan keuh lagèe nyang balasan Allah terhadap ureueng nyang peusuci droe daripada dosa. Ureueng peugleh droe daripada dosa. Kan sabab geuanggap tanyoe meudosa, peugleh mangat suci daripada dosa. Óh ban ka gleh dosa siman bagian, nyan na keugeumbiraan tanyoe bak malam Baraah. Terutama dosa-dosa syirik nyang bèk na, nyang penting that. Malam Baraah peuampon dosa. Alhamdulillah, tanyoe beurôh lam nan, beurôh lam catatan. Malam geutôb buku tanyoe sithon nyang ka u likot, peunutupan deungon amal ibadah. Geubuka buku barô, tamulai deungon amal saleh. Meunan, dek na buku nyang meusapat, dek na trép udép 60 thon, koh 15. Bak batas mukallaf leubeh kureueng, nyan leubeh kureueng neupeugah mukallaf 15. Tinggai 45, 45 boh buku akan tateurimong uroe dudoe di akhirat, catatan per tahun leungkap. Putra neukeureuja, nyang gèt, deuh gèt, faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah. Nyang gèt akan takalon deungon kasat mata, hana pahala nyang teucecer. Demikian wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah, nyang brôk akan takalon. Maka nyoe kon haba peutakot ureueng dan kon haba dongeng. Demikian sebenarnya bahwa alam barzakh itu ada, bahwa mizan ada, sirat na, syurga neraka itu ada. Maka nyan kon dongeng. Ureueng syik bak meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bak malam Baraah, ureueng han geupeuampon dosa. Pertama adalah sahiran, ureueng sihir. Ureueng nyang na ileumèe-ileumèe hana gèt untuk mengganggu orang lain, meulakèe bak Iblih untuk ganggu manusia. Malam Baraah, sayang nyang tasampaikan dengan tulus ikhlas untuk membantu syedara-syedara geutanyoe, untuk memberikan informasi yang jelas tentang ilmu agama, hana niat macam-macam, apalagi niat menyakiti orang lain mendengar ceramah, tapi adalah informasi yang benar, maka taikuti, tadeungoe dengan lapang dada. Mudah-mudahan meunyoe na isyarat nyang sidroe-droe nyang mantong geumiliki ileumèe nyan, buang sejauh mungkin, sebab bèk sempat maté teuh mantong na ileumèe nyan. Setiap saat na peuampon dosa oleh Allah Subhanahu wa Taala sayang. Yang kedua, kahinan. Ureueng meukahen, ureueng meulakèe bak Iblih. Geuduek geutôb droe, meulakèe bak Iblih, geuhôi Iblih, geubantu droe. Lôn bantu ureueng sakét macam-macam tu. Kon bak Allah meulakée. Nyan pih hana geupeuamphon bak malam nyan, keutika ureueng laén meudapat ampunan, tapi geutanyoe hana. Mudah-mudahan bak geutanyoe hana, meunyoe na, tinggalkan segera mungkin. Hana tunda-tunda, sabab hana tateupeue peue na geutunda nyawöng lé Allah atawa hana. Maka untuk ibadah, badiru bil a'malis shalihah, segera kamu melakukan amal saleh. Hantom na geutunda lé Nabi. Kemudian nyang keulhèe, ureueng nyang peukekal droe bak buet zina. Baik meuzina ngon aneuk gob maupun meuzina ngon inong gob. Sabab nyoe ka berlaku daerah tanyoe, termasuk di Indonesia, tuka-tuka pasangan lagèe awak luwa. Nah, inong po nyoe jok po jéh, inong po jéh jok po nyoe. Enti po nyoe hana geujak u laôt, geubantu ureueng inong nyan jak na geubantu. Nyoe keu nambah bakhe meunan bak ureueng nyoe nyang baca-baca informasi lewat berita, nyoe ban kejadian tu. Ka leupah gob, ijak seumayang suboh hana takeubah inong. Ijak u meuseujid bisa itamong gob. Hana mungken bertepuk sebelah tangan meunyoe ureueng inong nyang geutem. Cak tagunda nyan. Astaghfirullahalazim. Teungoh gob Allahu Akbar, putra buet. Inong lam donya nyang paleng gét inong droe teuh. Dan mie teuh lagak. Soe inong nyang paleng lagak lam donya? Sidroe ureueng agam beukeudeh jak jaweueb, inong lôn nyang paleng lagak. Peue sabab meunan? Hana meulagak inong gob, inong gob meukawen. Kana jih lagak bak lôn, aku meukawen ngon lôn. Beuinong droe teuh nyang gét, beulakoe droe teuh nyang gét. Bèk yôh gohlom jeuet keu inong, peunasaran, teuka jeuet ka hana galak lé. Watèe masa pacaran, meugandeng jak u keudè. Gohlom haleue mantong hareuem, meugiek-giek ateueh honda. Teuka jeuet keu inong, saboh-saboh saho, keudeh saboh, keudeh saboh. Duek ateueh honda lagèe ureueng beungèh. Asai ka geumiliki jih ka laén. Nyoe reujekan teuh keudè mantong pacaran gohlom jeuet keu peurumoh. Meusigom bacut ngon rak mi gob. Ureueng meukab mi keunong deuh. Droe hana utak, mi rak mi kok beujalan dulu. Ban ka jeuet keu peurumoh, enti meusigom ngon rak mi, inong geukheun buta kah. Bèk ka jak lé keudè teungoh, oh na geusé nilai. Nyoe gohlom jeuet keu inong, deuh ureueng meukab mi. Teuka jeuet keu inong, deuh inong lam kawan ramé. Ka ci bangai, deuh ci bèk kubeng tu. Ureueng inong meunan cit. Gohlom gawe, cut bang peunoh. Tiup bang. Kupeugah kupi bang. Ni dah beudôh. Putéh kupi bang. Bang ka jeuet keu lakoe, ya, keu lakoe keudè di teungoh geujeuet kupi. Hana teupeu-teupeu woe, bangai pulo jeuet keu lakoe. Tenang kawan ramé keudè jeuet. Tapi kon bak geutanyoe mi keujadian lom-lom keujadian daerah gob tu langèt ni. Nyang geujok ureueng inong ramé that tamong nuraka. Tapi ka ureueng inong inoe. Pane jeuet ureueng inong jeuet tamong. Mana dunia awak dia ureueng tamong nuraka. Peue teuh geupeugah lé Teungku lam beuet, lam khutubah, lam ceuramah. Peue haba geupeuteuku ureueng inong nyang ureueng inong tamong nuraka dum, mampu gura-gura tapeugah deungon mulai keu gurèe pat keu cahya nuraka. Nabi peugah lé. Geupeugah lé Nabi watèe geuwoe mi'raj, geupeugah, peue teuma geupeugah lé Nabi. Saya juga pernah diajak menuju syurga. Lôn kalon lam syurga, asoe lam syurga nyan kebanyakan laki-laki, sedikit wanita. Lôn tuan pernah geupeuleumah sit nuraka. Penghuninya umumnya wanita, sedikit laki-laki. Geutanyong lé ureueng nyang deungoe lé sahabat, "Ya Rasulullah, apakah mereka perempuan itu tidak taat?" Geujaweueb lé Nabi, "Bahkan leubeh taat, le nyang leubeh taat ureueng inong ureueng agam." Di teukalon bukan pernah salah apa ni. Teukalon. Majlis taklim, ramé ureueng inong ureueng agam. Ureueng inong 50 droe, ureueng agam 17. Meuninggai sidroe trok malam nyoe 16. Peugah zikir lagèe ureueng nyan bak batèe geuleungkung. Kôb jai ureueng nyan. Lam moto, moto Hiace, moto pickup nyan. 30 droe ureueng inong, lam kawan ureueng inong pura agam dua-dua. Tu jaga ureueng inong bèk rhot. Ya meudoa keuneuk ureueng inong saja-saja, nyan asai ka keunong ék moto nyan, dak kalah simpang ya meudoa. Peue lom nyang teumpat murah. Ureueng inong saja-saja cit. Le ureueng inong bak bota. Tapi pakon cit tamong nuraka geutanyoe sahabat? Geujaweueb lé Nabi, "Hunna yakfurnal asir." Umumnya wanita itu sedikit sekali yang berterima kasih kepada suaminya. Hana teu'oh kheun terima kasih lakoe. Nyan alasan. Permintaan 10 goe, 9 goe geupenuhi, sigoe hana. Nyang sigoe nyan meunyenyet meuthon. Droe jih ka tuwon geulon, jeuet cikriet, jih hana blok, meunyenyet trok pukul 12. Kok kriet ka. Nyang keu gob, nyang tijén nijok, tijén nijok. Lom hana nijok lom. Aneuk ka peuet boh. Uroe jih. Han jitai. Pokok jih bu sijuek di biasa. Na model ureueng inong ladôm tahu ban tahu kan bayar tapi hai. Lidah jiteusuet mantong dua mita rezeki. Inoe han dua. Nyan kon bak droe kejadian, tetap na, tapi lam dunia nyoe. Ureueng-ureueng agam nyang mental-mental lagèe agar-agar powder. Hai mental leumie, hana galak meupaké ladôm ureueng agam, hana galak. Bang rayeuk su malèe, malèe. Walaupun kau ureueng além, tapi ureueng peubuet kau malèe. Karu malèe that. Oh, malèe. Hana tanggung jaweueb, meuaneuk mantong. Tapi raya su talumi. Nyan model meunan ureueng agam hana geuduek lé. Cok dak balak model meunan. Meugeumanoe ata. Trok keudè teuh lagak kan balek kau. Hana urusan kah pampa kan. Ka karu. Nyan watèe ka geuteubiet kaweuh ureueng inong. Nyan. Hai neudong di rumoh kan teubiet aju. Hai neuduek siat di rumoh. Dalam geulanteue teubiet. Hana yo neuh. Soe lakoe. Ilôn hana yo keu geulanteue i luwa. Yo that geulanteue dalam. Itak tan tanyoe maté. Maka ureueng inong, ladôm ureueng inong meu'ah mi. Pakon le ureueng inong peugah lam dakwah, karena leubeh sayang keu ureueng inong mubalek. Bèk neupike benci teungku meutuah. Bèk salah sangka ibu. Meuseuna mubalek geupeugah leubeh le keu ureueng inong, geupeuingat ureueng inong leubeh le, karena orang perempuan tu banyak persoalan. Hana mungken sidroe mubalek beungèh keu ureueng inong, palak keu ureueng inong, karena mak mubalek ureueng inong. Ureueng inong mubalek, ureueng inong. Ilôn, ureueng inong, inong kamoe ureueng agam ilôn. Lôn adeuet that ureueng inong, lagèe lôn adeuet peurumoh lôn. Ndak mungken. Karena sayang umi maka tapeugah. Maka droe ngon suami beugeue. Ureueng inong bèk lagèe radio. Kiban radio, radio han teudeungoe haba gob, haba jih saja radio. Tanggai padum na radio deungoe haba dia. Buah hana geuh siaran, ata jih deungoe. Ureueng agam bèk lagèe juri main bola. Nah, tu ureueng agam. Kiban juri main bola. Juri main bola cocok bak lapangan, rumoh na cocok. Sabab di juri main bola, sayup brit ata salah tapi ata beutôi ata jih. Maunya ureueng agam juga nyang beutôi ureueng inong takui. Ureueng inong ureueng agam nyang bijak, tapajoh bu, mandam bu kuah, siah na mangat. Kureueng, peue tabeue sira atau asam dan sebagainya. Karena ureueng inong teuka hék keureuja. Ijaga aneuk tanyoe, itagong bu meugrib bak awai, meuteumé ya beuet aneuk, ipeusuek bajèe aneuk. Dumpeue ka siat, trok bak bu tanyoe ka siat, ban tapajoh piôh, kuah kureueng meurasa. Sabarlah. Bèk gara-gara nyan hai ureueng agam dua neuteuet inong. Ah, watèe deuh brok ureueng inong, pet mata renungkan. Soe le brok ngon gèt. Le gèt, sabarlah. Ibu juga demikian. Ah, watèe ka teuka beungèh keu lakoe, neurenungkan soe le gèt lakoe ngon brok, le gèt, maafkan dia. Renungkan bahwa itu baik. Nyan manusia cit lagèe nyan. Bèk neucok poin nyang brok nyan. Nyang gèt nyan neucok. Pertahankan keluarga dengan baik supaya aneuk geutanyoe tamah bahagia. Teukalon mak ngon yah akur, seunang aneuk. Beuneupatéh hubungan. Nyan jeuet neutanyong, aba lôn nyoe jeuet neutanyong bak aneuk droe nyang ka gadis-gadis di rumoh nyang ka rayeuk. Baik aneuk agam maupun aneuk meutuah. Meunyoe lôn karu-karu ngon ayah kah kiban, malèe kamoe mak, jeuet neutanyong bak aneuk. Malèe mak, pulo rayeuk-rayeuk su lagèe su ayah, malèe that kamoe. Maunya harmonis dalam rumah tangga. Taudép siat sapo sagai teungku, bèk lé tameudawa, bèk lé tameupakè. Umu 60, na paké 45 thôn. Jaga baik-baik hubungan dengan suami supaya bak malam Baraah ibu geupeuampon dosa oleh Allah Subhanahu wa Taala. Soe lom nyang hana geupeuampon dosa bak malam Baraah? Ureuëng nyang dengki keu gob. Dengki nyan adalah sumber dosa, dengki. Iri, dengki. Malam, teukeujot malam, teupiké keu ata gob. Pai cok péng ibloe moto. Péng-péng gob diharga keudroe, tanyoe han teungoh malam. Nyang lagée-lagée model duro ôk hana payah teukon. Nyan hana peuampon dosa lé Allah. Tukang mé fitnah, mengadu domba orang. Aba sinoe mé keudeh, aba sideh mé. Asai kan pakai gob jika galak. Enteuk taeu ka gèt lom dua, kok tu kok ka gèt lom. Cukup hék ku usaha bin pakai kok ka gèt lom. Nyan syaitan tengok. Sabab buet syaitan selalu mengadu domba orang lain. Beujroh. Peureulée tasambot Ramadhan nyoe peugleh lé. Dendam bék tamé. Dendam itu jangan dipelihara. Prinsip bak meutuah ayah yang berbahagia. Cukup gèt Nabi geutanyoe nyang keu contoh peugah lé Allah. Teupeugah lé Allah bak diri Muhammad nyan tu geutanyoe na uswatun yang hasanah. Tapi kon mandum ureuëng jeuet cok, na syarat geubôh lé Allah Taala. Bagi soe nyang mampu cok nyan? Liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Lhée boh syarat baru iteumé cok uswatun hasanah yang ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad berbuat baik terhadap orang yang menjahati beliau. Nyan akhlak tinggi that. Nyan memang teungku payah teungku nyan, payah that. Tapi inilah kebenaran pengetahuan. Nyoe keuh nyoe nyang beutôi teungku. Masalah ai tapeubuet, nyoe urusan laén. Tapi nyoe keuh nyoe nyang geupeubuet lé Nabi, nyoe keuh nyoe geupeurunoe keudeh. Ileumèe meusti tateupeue, lôn yakin dan percaya, meskipun lôn peugah, kadang lôn hai lôn peubuet, droeneuh nyoe peubuet, maka droeneuh nyoe laba. Nyan geupeugah lé Nabi, nyan keuh nyan ciri-ciri ureuëng nyang akan tamong syeuruga deungon di akhirat. Penghuni syeuruga nyan keuh nyan ciri-ciri lam donya geuyue kalon. Mau tahu siapa yang akan menghuni syurga Allah? Nyan kalon. Pertama sekali, berbuat baik terhadap orang yang menjahati beliau. Pernah Yahudi mi juga. Sakét Yahudi nyan. Yahudi nyan tiep uroe beurasa keu meuteumé teuga, asai meurumpok Nabi Muhammad, irudah ié bah watée. Diupat, dicaci, peue-peue na galak keu laju. Teumasok irudah ié bah teuh Nabi. Watée sakét Yahudi nyan, hai lé meugrak mi pajoh makanan jih, geujak Nabi u rumoh geujak suleueng makanan. Ureuëng laén gabuk ndé kalon, "Pane neuwoe Muhammad?" "Lôn rumoh nyan sa." "Peubuet?" "Hamba Allah nyan sakét, han jeuet pajoh makanan lewat suleueng." Jih jak suleueng makanan. Nyan awak siep-siep droeneuh, awak rudah ié bah droeneuh. Ya, ka sakét, peugah lé Nabi. Nyang keu jih nyang teunak-teunak droeneuh. Untuk Nabi lom, sakét. Nyan kiban kai. Maka geuhon, geuhon. Meuhai peugah mangat nyang deungoe cukup mangat. Puboh. Tapi mesti tapeugah lah, ilmu nggak bisa disembunyikan. Lagèe lôn peugah bunoe, ilmu elok, ilmu elok kan galak bah. Geuhon that, nyang tinggi that, nyang meunan tinggi that. Nilai akhlak ureuëng di asoe syeuruga tinggi that. Karakternya bagus. Kon barang gasoe ka meuteumé lam syeuruga, meuteumé Abu Lahab dalam. Rugoe syeuruga. Kemudian, peue lom geupeugah? Sil man qata'ak. Bahwa engkau menghubungkan silaturahmi dengan orang yang memutuskan kepada engkau. Mungkin cukup hék ni bukan? Hék tak? Tapi nyang keu nyan lagi. Tahubungkan silaturahmi ngon ureuëng nyang koh hom teuh. Keunan ureuëng nyang koh hubungan teuh. Meunyoe maté lôn bèk kajak, maté kah kujak. Putôh donya akhirat luwat ngon doa luwat. Nyan hana ampôn dosa malam Baraah. Meunyoe na meunan keu banjara teungku. Hai, keu banjara takheun lagèe nyan. Nyan awai meuninggai nyan, ninggai. Mangka geupeugah, hana bijak, mampu wasiet taat nyan. Wasiet ibadat. Jak aju. Peue na teupeu ka meuté. Bila beulen peugah lom, ka kujak kiban. Siap patéh. Hanya tanya, kecuali jameun na Yahudi, engka oi beupuléh aneuk, meuseudeukah kayèe atau beureukat untuk ateueh Nabi Ibrahim. Dia Yahudi. Nyang puléh aneuk lôn, meuseudeukah kayèe atau beureukat untuk ateueh Nabi Ibrahim, cukup paih ka oi. Meunyoe kon-kon nyan teuma. Bèk peugah nyoe maté lôn bèk kajak. Teuingat lam até, meunyoe awai meuninggai nyan teutap kujak. Nyan hana jak, saban droe deungon nyan. Nyan meunan nyoe. Akhirnya, ata peurunoe lé Nabi dan meunan buet Nabi. Nyang keulhèe, "Wa a'ti man haramak," bahwa engkau memberikan sesuatu kepada orang yang mengharamkan kepada engkau. Hai bi sapeue dia, tapi tabi keu jih. Nyang biasa keunoe jih nyang lazem jih. Hai bi teuh, tabi keu jih peue. Bèk jak u rumoh tanyoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pinjam lam siat." Keu pulang. Wak keuneuk. Hana lam. Mana goe keulam bak keureupok? Ah, nyan tu kadang-kadang mantong. Hana pinjam-pinjam lam nyan. Nabi siat. Hanjeuet, meusidroe na meusidroe ka pakai. Bak keupeue lam ilèe? Wak peugah neuheun. Engkau singoh ngon dia keuneuk peugah neuheun dua lam ilèe. Aku ceramah. Kaji nyang meunan, dekat di, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Doa ya Allah. Trok bak rot, geupeuingat geuh, "Neubloe lam beuh." Teumé keu sigaret. Nyang kiban nyang beutôi. Nyang beutôi singoh geulakèe baron neujok. Tapi kon meunan keujadian nyang beutôi. 5 thon geukira lé ureueng jih ka tuwoe, geujak. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Piye?" "Peue na ba?" "Pinjam cetok siat." "Keupeue cetok?" "Ya cetok neuheun." "Ka daerah lôn deh neuheun, beutôi na cetok jiboh baja." Lagèe lôn mau jikai. Hana cetok. Mai deh bak weue na ureueng, nyan tu kalam-kalam cetok. Geupulang dah baroesa. Beusiri geupulang. Nyan barô kuat udép. Nyang geuyue lé Nabi padahai. Makajih teuka geuatô lé Allah, geuatô lé Nabi meunoe, bèk taubah, sang-sang taubah ka gèt. Ha. Mestinya bagus itu yang diatur oleh Rasulullah. Karena apa kan? Karena peue nyang geupeubuet lé Nabi hana menyimpang ngon nyang geuyue lé Allah Subhanahu wa Taala. Hana mungkin Nabi geujak tandeng peue nyang geupeugah lé Allah. Oh, nyoe ka jameun akhé hana cocok, Teungku. Kon hana cocok, utak tanyoe hana cocok, utak asoe dalam hana paih. Oh, watèe hana cocok bak utak tanyoe, nyan asoe utak payah gantoe, bèk payah gantoe Quran. Peugah lé ureueng mintuk jameun nyoe hana cocok lé tapeugah manusia ék u langèt, Nabi Muhammad geumi'raj. Jameun ka canggih, jameun hana sie ureueng bangai-bangai patéh. Berarti meunyoe uroe nyoe hai patéh, uroe nyoe bangai-bangai ureueng ka jameun. Kuasa Allah, kuasa geude. Ya kan? Beutôi? Beutôi, Bu? Kuasa Allah. Tidak duduk, dipikir juga dulu. Pandai dia, pakai janji. Oh, hai. Karena ayah lôn kawin ngon mak lôn. Ngon ayah lôn bajeut. Dari yah lôn, ngon yah lôn bajeut. Dari yah yah lôn, dari yah yah lôn bajeut. Dari Nabi Adam, Nabi Adam toh bajeut. Toh mak, toh yah. Nah, ureueng kureueng-kureueng kai trok unan baru berhenti. Tapi meunyoe ureueng na ileumèe, hana payah. Nyan contoh-contoh tabri keu ureueng bangai. Ureueng-ureueng semi idiot. Padahai geukalon mantong ie, ie roh nyoe meupadon, na ie lam parék biôh. Na meudua boh tem ie meunyo tasukat. Lhèe uroe talewat ka na aneuk eungkôt, na aneuk abi-abi nyan. Pane? Nyan ka udép iman. Maka sesuatu kita baca yang tersurat dan yang tersirat, maunya iman kita yazidu wala yanqusu. Beudiek bèk kureueng. Peue-peue nyang takalon. Ya. Tuhan Maha